20 ni simi chwng bo machine error nongkhorya tongnai. Oro total voter le kaibwswk tong, bwswk tong? 963. 963, tabuk 8ta ni simi cheng hwnkhe tabuk koita bajkha, 3:30 hai bajai tongo. Tabuk phano ordek phano paiya kho, tabuk bagwi 500 already casted. Tamoni bagwi tabuk vote chole wngwi tong? Chwng miya hor se mai chaya kho, tabuk se no, mai chana bagwi vote chole riya. Na, na, abo ni ya. Chwng tabuk ko light kisa, BLO thangkha light rinai. Ehe, no, mai chana bagwi vote chole riya. Hwnkhe amo koito paina. Light, light, light naina thango. Hwnkhe je tong kosong lukurok vote rwna phainai rok borok to phaikhe. Tabuk korban tongle. 4ta no vote paina. Haino morning time bo haino tabuk noon time bo haino. Tamo, tamo, ha? Machine no gojak kho, light kwrwi, hai kwrwi, abo hai kwrwi ma. Ngai tabuk to 3:30 ni upor baji tongo, tai to tei bisi somoi khe 4ta to. Phaimani yang cherai bo ani bumno nai tongkha. Ngai ta khe vote do choli na tamo? Naisingo khe abo. Borok waisa ba lunch time hin sao, waisa ba current kwrwi hin sao. Bono bai system khaimani kaham da hamya bo? Bono obo hai system bai chana ba, abdi khlai serai khlai gra, mangsi jotono line o bachajak hinkai. Nwng emne koi ghonta uro ma bachakha tabuk so tei? 2 hours rok bana naikha ta. Nwng le omo kaisa khaja khai, o suk borok, o jorani bisingo vote da ribai mano hai tam hin. Bono ribai mana sa, amsuk borok.